Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене республикӑра пурӑнакансем пулӑшсах тӑраҫҫӗ. «Элара» предприятин ӗҫченӗсем те хатӗр-хӗтӗр туянма укҫа пухнӑ. Вӗсене «Пӗрле ырӑ кӑмӑллӑх фондне» пачӗҫ. Заводра ӗҫлекенсем 1 миллион та 100 пин тенкӗ ытла укҫа пухнӑ. Ку нухратпа вӗсем 2 квадрокоптер, 4 тепловизор тата пӗр дизель генераторӗ туяннӑ. Кашни ӗҫчен ҫак ырӑ ӗҫе хутшӑннине палӑртаҫҫӗ предприятинче. Туссем, арҫынсем, эпир пӗрле ҫӗнтеретпӗр, тӑшмансене киле яратпӑр. Мӗн туянмаллине пӗрле фондпа канашланӑ. Пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Колыванова салтаксемпе калаҫса вӗсене ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ май мӗн кирлине ыйтнӑ. Туяннӑ хатӗр-хӗтӗре ыр кӑмӑллӑх фончӗ кирлӗ ҫӗре ҫитерет. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче вӗсем ҫула тухӗҫ. Палӑртмалла, ятарлӑ ҫар операци пуҫланнӑранпа пӗрле фонд 56 миллион тенкӗ пухнӑ. Вӗсенчен 40 миллион тенкине чӑваш салтакӗсене пулӑшма янӑ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартма республикӑра пурӑнакан кашни ҫын тӳпе хывма пултарать. Сенкер экран ҫинчи QR-кодпа усӑ курса укҫа куҫарма пулать.